Thiripo niphai in koira clear ni ada por phai kri sia por pen Diphu Industrial Training Institute along ke Charlie Bomari soi jang to phan panong si G20 amen pen arjan ki kachepate kebi pon Diphu ITI pen butter pipon si Thiripo niphai in koira clear ni ITI along ke Charlie Bomari so to phan group of 20 mate G20 amen pen arjan ki chepate pedopon Bang solong Diphu ITI supervisor Monu Shilpen mai chapa hem phuponsi G20 alam the ITI ke Charlie Bom ari soi jang tuma phan than pachini mai long supervisor Tony Steron fitter trade instructor Ramchandra Deka welder trade instructor MMV trade instructor atum chatong dunsi mai RDP dun apenon ke bang ji Thiripo niphai in koira troxier ni G20 amen pen quiz competition mate karju ke thaka chapate ajai mekdame pedopon thuji pusi Diphu ITI supervisor Monu Shilpen pachini labang so arjan ki kachepate long kado kawe ITI long Charlie Bomari soijang bang rocket susiatum chetong dunsi arjan ki kachepate ajai mek mesen pen pichun pon News Desk report Karbiang Long Live